Okay, malɛ. Ruac mi cieŋ cieŋ bä lat ni ji̱ Gambɛl kɛ ji̱ Nuɛri tin te kä Ethiopia. Ɣöö gari. Ɛn ni kuäär kɛ ɣöö tämɛ la bär lɛ kɛn a näk bi kɔn riŋ kɛ ɣöö kumɛ kiɛ kuäär in te wi̱i̱ kɔam thilɛ mi lätdɛ. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk run ti ŋuan kä cɛ rɔɔdɛ kɛp cɔl. Cäŋ bum kuäär bä la ŋot kɛ mi nak kɛ na mɛn bä lar yɛ. Ɛn kuäär bi wi̱i̱ kɔam kɛ interest. Ɛn kuäär mi kuany kɛ ram mi dɔ̱diɛn thilɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ tit ŋuan bɛ kɛ lat. Te tämɛ te bär cɛ kɛ bi jiök tɔ̱ cuarɛ Nuɛri cuarɛ kɛ näk. But yɛn pua̱nykun yɛn nɛy ti kɔn kual näk. Kɛ yɛn bi tekɛ carɔ kä bi tetkun kam nhial ɔ ɣöö ŋu bi nɛy lɛl ɔ. Mi ciɛ jɛn ba yɛn näk kɛ kɔr run a ti ŋuan ti thilɛ ram mi bi thok dɔ lɛp. So kuäärä kɛ luaak thilɛ mi bɛ luäŋ kɛ mi bɛ lɛl. Kɛ ɣöö jɛn kuany kɛ jɛ ram mi dɔ̱diɛn mi wëë thok dɔ lɛp ba jɛ woc. Lar ni yɛ thok. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn kä Ethiopia ɛŋu mi la tuɔɔk kiɛ kä Gambɛla ɛŋu mi la tuɔɔk. So ɛ kɔn ci läŋ ɣöö bɛl kɔn kua̱r ɛlɔ̱ŋ. Canɛ tekɛ mi lɛl kɔn ɛ la kɔn. The same nɛy tɔ̱tɔ̱ ala bär ti nɛk na. Riɛl kɛn rɔ̱diɛn kä amäni yɛn bä bia rɔ̱dun dhil riɛl kä. So riŋ ni yɛn bä ba duɔr post bi na rual bi na riŋ duel wal ciɛ jɛ la solution. Solution ɣöö bia wi̱dun bia car. Ɛŋu bia lɛl kɛ kui̱ nɛn ti nɛk yɛn ni ciaŋ. Ɛŋu bia lɛl kɛ kui̱dɛn just jɛn nɔnɔ. La yɛn riŋ mal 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 cɛ ŋɛ dan tëëkɛ mal mi ca lɛl kɛ ni pay wä jɔk tëëkɛ mal mi ca lɛl la yɛn wä carɛ tëëkɛ mal mi la diɛn. Thilɛ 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 guath bär ci kɛn liŋ ruac mi cɛ jɛn wä kɔnɔ. Wuni canɛ car ala kɔn ci la guini kumɛ. Tayɛ kɛ mal.